Q, nice one. Ganda nun, pre. Yes. Ito, oh, manok. J, nice one. Manukan mo, manok. Wild A, kuha lahat, pre. Yes, napakaganda nun. Napakaganda nun, pre. Yes, sige pa. Bibimbap. Huli ka, Balbon. Pang. J. Yes. Sinunod pa. Q, i-Q mo sa first. Q sa first. Q. Pare, Q sa first. Game tayo. Kay Koreanang kalmado. 1-5. Kimchi. Ganda ng bungad mo. Q, ang ganda ng bungad mo. A. J mo. Pwede mo ng J, pare. Yes! Nakikinig sa Koreanang kalmado. Scatter, come on. Scatter mo na. Nice one. Scatter mo dyan. So, yun. So, okay lang. Okay. Q, nice one. Ganda nun, pre. Yes. Ito, oh, manok. J, nice one. Manukan mo, manok. Wild A, kuha lahat, pre. Yes, napakaganda nun. Pre. Yes, sige pa. Bibimbap. Huli ka, Balbon. Pang. J. Yes. Sinunod pa. Q, i-Q mo sa first. Q sa first. Pare, Q sa first. Pare, okay lang, pero grabe kung nag-Q yan, pare ko. Isang spin, pare, 4-6. Panalo, paldo kay Koreanang kalmado. Grabe yun, men. Pinaulanan tayo, men. Grabe, men. 1-5 lang yon. 5-6. Bro, panalo kay Koreanang kalmado. Pre, malambot to dito. Nasa comment section lang yung pinaglalaroan ko. Diyan legit, bro.